wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana syrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina yafqahu aqwalana amma ba'du. Didoakan mudah-mudahan kita semua senantiasa dirahmati dan diberkati oleh Allah, istiqamah dalam kebaikan, dimuliakan, dirahmati, dibimbing ke jalan yang lurus. Mudah-mudahan kita semua dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Allahumma amin. Perempuan yang dirahmati Allah sekalian, baiklah. Sedi tadabbur kita pada malam hari ini, saya mengajak perempuan semua membuka ayat yang sebenarnya agak popular juga ayat ini. Surah Ali Imran. Kita akan bermula dari ayat 133. Surah 3 ayat 133. Sila lihat Al-Qurannya. Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Terjemahan ayat, wasari'u, dan bersegeralah oleh kamu semua ila maghfiratin min rabbikum, kepada keampunan dari Tuhan kamu. Ya, ini untuk mendapatkan keampunan Tuhanmu. Wa jannatin, dan surga, arduhas samawati wal ard, yang lebarnya selebar langit dan bumi, uiddat lil muttaqin, disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Ayat ini paling tidak berisi beberapa perkara yang akan kita sampaikan. Yang pertama, pesan atau perintah menyegerakan bertaubat dan amal saleh. Menyegerakan taubat dan amal saleh. Yang kedua, ayat ini menjelaskan tentang luasnya surga Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga, ayat ini juga menjelaskan tentang surga yang dijanjikan atau ciri-ciri orang-orang yang dijanjikan surga, orang yang dijanjikan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakni orang-orang yang bertakwa. Ada pesan-pesan yang lain ya, tapi antaranya yang besar yang tiga inilah. Yang pertama, kita diperintahkan untuk sari'u, itu dalam Al-Quran sekali saja diulang ya. Sari'u. Itu kalau sara'a yasra'u atau sari'a yasra'u, itu makna dia bersegera. Tapi kalau sara'a yusari'u sari'u, iaitu makna dia saling bersegera. Saling bersegera maknanya berlumba-lumba. Ni saya bagi contoh bagi mudah faham ya. Kalau kita bawa kereta katakanlah ya, kita nak cepat tapi sendiri, tidak bersaing dengan orang lain. Ya, kita tekan minyak mungkin kuatlah. Tapi tak adalah sekuat kita tekan minyak ketika kita berlumba dengan orang lain. Ketika kita berlumba atau nak kejar orang, itu saya rasa selagi boleh tekan, kita akan tekan. Yang boleh 180, yang boleh 200 mungkin lebih, kita akan tekan. Sebab apa? Kita nak kejar orang. Kalau terlambat sedikit saja, kita kalah. Itu makna sari'u. Jadi dalam bab meminta ampun kepada Allah, bab bertaubat, dalam bab melakukan amal saleh, kita kena berlumba-lumba, bersaing. Jangan tangguh-tangguh. Itu pesan wasari'u. Dan bersegeralah, berlumbalah, bersainglah untuk mendapatkan keampunan Allah. Apa makna ayat ini? Makna ayat ini, kalau kita dah terlanjur melakukan dosa, wal'iyazubillahi min zalik, apapun jenis dosanya, tak kiralah dosa dia kepada Allah ke, dosa sesama manusia, dosa zahir dia ke, dosa batin, dosa besar ke, dosa kecil, tak kira apa saja jenis dosa,
maka wajiblah dia menyegerakan taubat. Tak boleh tangguh-tangguh. Kenapa tak boleh tangguh taubat? Ni alasannya. Yang pertama, kita tak boleh tangguh-tangguhkan taubat karena perintah menyegerakan taubat itu ya adalah perintah Allah, yakni dalam Al-Quran. Ini ayatnya tadi. Ali Imran surah 3, 133. Jadi kalau kita ditanya kenapa kena segera bertaubat, tak boleh tangguh-tangguh, ya karena perintah agama, perintah Al-Quran. Jadi kalau perempuan belajar usul tafsir kata usul fiqh, ada satu kaedah, mutlaqul amri lil wujub. Ustaz minta Mutlak maaf Ustaz. Ustaz minta maaf ya Ustaz. Gambar Ustaz ya. tak keluar lah. Gambar Ustaz tak keluar. Ustaz tak on Oh, video. okay, nak gambar juga ke? Sebab kita rakam. Okey, okey, baik, baik, baik. Lagi, Okey, okey, lagi sorry. kita nak tengok orang bercakap juga. Okey, baik, baik. Nampak dah? Dah nampak lah. Okey. Tak ada dah. Okey. Cuba Ustaz cakap. Mungkin keluar. Ha, Okey, okey. okey. Jadi, kenapa kita kena segera bertaubat? Kita kena segera bertaubat, alasan yang pertama karena diperintahkan oleh Al-Quran. Al-Quran memerintahkan kita segera bertaubat. Jangan tangguh-tangguh. Jangan tangguh-tangguh. Mutlaqul amri lil wujub, ada kaedah dalam apa namanya usul ya. Mutlak perintah itu adalah untuk wajib, kecuali ada dalil yang menyatakan sunat. Ternyata sepakat para ulama perintah menyegerakan bertaubat itu adalah perintah wajib, bukan perintah sunat. Adalah perintah wajib, bukan perintah sunat. Itu alasan yang pertama kenapa kita kena segera bertaubat, karena memang diperintahkan oleh Al-Quran. Yang kedua, kenapa kita kena segera bertaubat? Tak boleh tangguh-tangguh taubat ni. Kerana kalau tangguh-tangguh taubat itu ditangguh-tangguhkan, takut tak sempat bertaubat. Kita mati sebelum bertaubat. Na'udzubillahi min zalik. Kita kan diperintahkan mati dalam keadaan taat, bukan? Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kata Al-Quran. Janganlah sekali-kali kamu mati, melainkan dalam beragama Islam, dalam taat, benar-benar menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, macam mana supaya kita mati dalam keadaan Muslim tu? Kata para ulama, pastikan dalam setiap saat kita dalam keadaan taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika tidak, berpeluang mati dalam keadaan maksiat. Na'udzubillahi min zalik. Sebab mati boleh datang bila-bila, bukan? Dia boleh datang ya kepada orang tua, dia boleh datang kepada orang muda. Sakit bukan syarat kepada kematian. Kadang-kadang orang sehat mati dulu daripada orang sakit. Begitu seterusnya, begitu seterusnya. Ini alasan yang kedua kenapa kita kena segera bertaubat, karena takut tak sempat bertaubat, mati datang. Mati dalam keadaan tak bertaubat, neraka. Surah Taha, surah 20, ayat 74. Innahu man ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam la yamutu fiha wa la yahya. Sesungguhnya siapa yang datang kepada Tuhannya dalam keadaan berdosa, yakni mati dalam bawa dosa lah, mati tak bertaubat lah, maka sungguh baginya neraka jahanam. Dia tidak mati dan tidak hidup di dalamnya. Na'udzubillahi min zalik ya. Alasan yang ketiga, kenapa kita kena segera bertaubat? Kita kena segera bertaubat kepada Allah. Tak boleh tangguh-tangguh taubat ini. Kerana dosa yang ditangguhkan taubatnya akan mendarah daging. Na'udzubillahi min zalik. Dosa yang ditangguhkan taubat akan mendarah daging. Kalau dosa itu sudah mendarah daging, sudah sebati dengan diri kita, na'udzubillahi min zalik, orang akan menikmati dosa tersebut. Dia begini puan-puannya, kali pertama, kali kedua kita buat dosa, kita akan rasa bersalah, menyesal, remuk redam rasanya. Hati kita ni kan, menyesal, menangis kita. Tapi kalau dah 10 kali buat dosa, 11 kali ya buat dosa, dia akan merasakan tak bersalah lagi dah. Kalau buat dosa, sebab dah biasa dah. Yang lagi bahaya tu, bila dah berpuluh-puluh kali dia buat dosa, dia akan rasa perlu berbuat dosa.
bahkan merasa sunat pula buat dosa. Ni bahaya ni. Bahkan dia merasa wajib berbuat dosa. Kalau tak buat dosa malah dirasa berdosa. Ini bahaya sekali ni. Tak buat dosa dia rasa berdosa. Hari ni macam berdosa lah, dia kata macam ada tak kena je. Apa pula ni? Ya, sebab tak mengumpat hari ni. Ini bahaya ni. Ini berlaku sebab menangguhkan taubat. Itu yang kedua ya. Taubat ni kalau ditangguhkan, ia akan menyebabkan ya maksiat itu mendarah daging. Bila maksiat dah mendarah daging, apa kesannya? Orang akan menikmati dosa. Bila dah menikmati dosa, bila nak bertaubatnya? Bila nak menyesalnya? Bila nak berhentinya? Sebab bagi dia perlu pula buat dosa ni. Bahkan mungkin wajib buat dosa ni. Na'udzubillah summa na'udzubillahi min zalik. Yang ketiga, apa alasan kita kena segera bertaubat? Tak boleh tangguh-tangguh. Karena maksiat itu akan menyebabkan hati kita mati. Na'udzubillahi min zalik. Ada hadis riwayat Imam Ahmad, Imam At-Tirmizi dan lain-lain dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Kata Rasulullah SAW, Innal abda iza aznaba zamban nukitat fi qalbihi nuktatun sauda. Sesungguhnya seorang hamba, apabila dia melakukan sesuatu dosa, tak kira lah apa dosa yang dia lakukan, akan dicampakkan ke dalam hatinya satu noktah hitam. Satu bintik hitam. Kalau dia bertaubat, minta ampun, kata Nabi, Allah bersihkan hati dia dari noktah itu. Tapi kalau dia tidak bertaubat, dia tidak minta ampun, dia tangguhkanlah taubatnya, maka hatinya akan dibungkus oleh maksiat tersebut. Inilah kata Nabi, maksud firman Allah, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Tidak sesekali, bahkan hati mereka diliputi oleh dosa-dosa yang mereka lakukan. Waliyazubillah min zalik. Orang ni kalau sudah menangguh-nangguhkan dosa, tidak bertaubat daripada dosanya, hatinya akan hitam kelam, ditutupi oleh dosanya. Kalau hatinya sudah ditutupi oleh dosa, hatinya akan mati. Ini saya selalu ulang di mana-mana bab hati mati ini. Dalam surah Al-An'am ayat 111, ayat 111. Walau annana nazzalna ilaihimul malaikata wa kallamahumul mauta wa hasyarna alaihim kulla syai'in qubula ma kanu liyu'minu illa ayyasha Allah. Walakinna aktsarahum yajhalun. Sekiranya kami turunkan kepada mereka para malaikat dan berbicara kepada mereka oleh orang-orang yang dah mati. Kami himpunkan segala sesuatu di hadapan mereka. Maka nuliyu'minu, mereka tetap tidak beriman, melainkan jika Allah menghendakinya. Ini cerita pasal orang hati mati. Orang hati mati. Apa sebab hati mati tadi? Tangguh-tangguh taubat, tidak bertaubat. Orang yang hati mati ni, kata ayat ini, jangankan ustaz-ustaz, tok guru, cikgu-cikgu, sahabat andai, kawan-kawan yang menasihati dia, malaikat sekalipun datang. Katakanlah perempuan nak buat pengajian, nak buat kuliah yang akan disampaikan oleh malaikat Jibril, katakanlah, contohlah. Ya. Malaikat apa lagi? Malaikat Israel, malaikat Jibril. Ya. Mereka tetap tidak akan peduli. Orang yang dah ada pengalaman mati sakratul maut tu, orang yang dah ada pengalaman sakratul maut, berbicara kepada mereka, bagi nasihat, bagi tazkirah kepada mereka, mereka pun tetap tidak beriman. Bahkan kata Allah, kalau dihimpunkan segala sesuatu di hadapan mereka, dihimpunkan segala sesuatu tu maknanya menjadi tanda kebesaran Allah, bukti kebenaran ajaran agama, dihimpunkan di depan mereka supaya mereka beriman, tetap tidak beriman. Ini orang yang hati mati ini. Na'udzubillah. Apa sebabnya orang hati mati ini? Dosa yang ditangguhkan taubatnya. Allahu Akbar. Ya. Dan yang terakhir, kenapa kita diperintahkan segera bertaubat, tak boleh tangguh-tangguh? Karena jemaah yang dirahmati Allah sekalian, ya, menangguhkan taubat, dosanya lebih besar daripada maksiat yang dia lakukan. Allahu Akbar.
Saya ada tajuk kuliah saya, 5 perkara lebih berbahaya daripada dosa. Satu di antara yang 5 perkara yang lebih berbahaya daripada dosa ni adalah menangguhkan taubat. Saya bagi contoh, nauzubillah ada orang contohnya berjudi. Sepatutnya lepas berjudi, dia segera bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi malangnya, sayangnya, brother ni lepas dia berjudi, dia main judi, dia tangguhkan taubatnya. Nah, judi itu dosa besar, tapi penangguhan taubat itu lebih besar dosanya daripada judi yang dia lakukan. Allahu Akbar. Penangguhan taubat itu lebih besar dosanya daripada maksiat yang dia lakukan. Dia berzina. Sepatutnya lepas berzina, na'udzubillah min zalik, dia segera bertaubat. Tapi sayangnya kawan ni dia tangguhkan taubatnya. Tunggulah nanti dah pencen. Tunggulah nanti kalau dah tua. Tunggulah nanti kalau dah lapang. Tunggu. Ya. Nah, penangguhan taubat dia tu lebih berbahaya, lebih besar dosanya daripada zina yang dia lakukan. Kalau begitu, ya, kenapa kita kena segera bertaubat? Yang pertama karena perintah Al-Quran, Allah mewajibkannya. Yang kedua, takut maksiat itu mendarah daging. Yang ketiga, menangguhkan taubat akan menyebabkan hati mati. Yang keempat, kenapa kita kena segera bertaubat? Jangan tangguh-tangguh. Karena penangguhan taubat itu bahayanya, dosanya lebih besar daripada maksiat yang dilakukan. Ini tentang menyegerakan bertaubat. Jadi jangan tangguh-tangguh. Al-Quran dalam surah Al-Hadid, Allah berfirman, Alam ya'ni lillazina amanu an takhsha'a qulubuhum li zikrillah. Tidakkah, bukankah sudah datang kepada orang-orang beriman masa untuk hati mereka tunduk bagi mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Mana ayat lebih kurang? Allah bagi tahu masa untuk kamu taubat, masa untuk kamu beramal saleh itu sudah sampai, nak tunggu bila lagi? Ada orang dia kata baru nak bertaubat kalau dah pencen katakanlah. Iya ke boleh sampai waktu usia dia waktu pencen? Nak tunggu lapang nak selapang mana? Nak tunggu kaya nak sekaya mana? Nak sehat tunggu sehat nak sesehat mana? Jangan tunggu-tunggu, jangan tangguh-tangguh. Ya. Apatah lagi menyangkut taubat, jangan tangguh-tangguh. Ini yang pertama pesan daripada ayat ini, bersegeralah bertaubat, jangan tangguh-tangguh. Sebab penangguhan taubat itu amat sangat berbahaya. Ya, dalam hidup kita ini penangguhan taubat itu amat sangat berbahaya. Yang kedua, jemaah yang kasih sekalian, isi kandungan ayat ini lebih kurang kita selain diperintahkan untuk segera bertaubat, kita diperintahkan juga untuk segera berebut bersaing untuk melakukan amal saleh bagi mendapatkan surga. Allahu Akbar. Kan wa ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin, dan bersegeralah untuk mendapatkan surga. Jamaah yang dirahmati Allah sekalian, ini dalil kita boleh beramal untuk mendapatkan surga. Boleh beramal untuk mendapatkan surga. Sebab Allah yang suruh. Ada setengah orang tu agak sedikit belagak bagi saya. Dia kata, oh kalau beramal untuk dapatkan surga tak ikhlas tu tak boleh. Kita mesti kerana Allah. Selagi kita beramal seperti yang Allah perintahkan, kita sudah dikira ikhlas. Walaupun kita tidak nafikan peringkat ikhlas itu berbeza. Ada orang beramal karena takut neraka. Ada orang beramal karena takut neraka. Ini diibaratkan orang bekerja, seorang hamba sahaya, budak hamba sahaya, dia bekerja karena takut majikan dia marah, tuan dia marah. Ada orang beramal seperti itu. Kenapa awak beramal ni? Ya, kalau tak beramal nanti, tak sembahyang nanti kan neraka, dia kata. Ada jenis orang macam ni, kita tak nafikan ada. Dan itu pun dibenarkan. Wattaqun narallati uiddatil kafirin. Takutlah kepada neraka yang disediakan untuk orang kafir dalam ayat yang lain. Jadi orang yang beramal karena takut neraka pun ikhlas, tapi ikhlas yang paling rendah. Ada lagi peringkat yang kedua, orang beramal nak masuk surga. Ini dalilnya ayat kita ni, Ali Imran 133. Bersegeralah untuk mendapatkan keampunan daripada Tuhanmu dan surga. Jadi ada orang bekerja untuk mendapatkan surga. Ini diibaratkan oleh para ulama, orang bekerja untuk mendapatkan upah daripada bosnya, daripada majikannya. Bukan takut bos dia marah, tapi karena dia nak dapatkan upah daripada bosnya. Ini tidak mengapa. Kita beramal untuk dapatkan surga karena diperintahkan oleh Allah. Tapi kita tidak nafikan ada orang peringkat ikhlasnya begitu tinggi sekali.
Seperti baginda sallallahu alaihi wasallam, awal malam Rasulullah Aisyah tengok Nabi solat. Di tengah malam Aisyah bangun tengok Nabi masih solat lagi. Akhir malam dekat dengan subuh, Aisyah bangun, Rasulullah masih solat lagi. Riwayat menyebutkan sampai ada masa dan ketikanya kaki Rasulullah tu bengkak atau retak disebabkan solat. Kita mungkin ada juga yang bengkak tapi kena gaut. Ada lain ya. Beza kita dengan Rasulullah kan sikit. Rasulullah bengkak kaki kerana salat. Nauzubillah, ada setengah kita ni tak salat sebab bengkak kaki. Rasulullah sikit makan, kita sikit-sikit makan. Rasulullah sikit tidur, kita sikit-sikit tidur. Beza kita dengan Rasulullah kan sikit. Sikit-sikit kita ni ya. Rasulullah sampai Aisyah pun tanya kepada Rasulullah, lebih kurang kalau bahasa kita, bang, yang ya, kenapa Tuan melakukan ini? Bukankah Allah sudah menjamin dosa Tuan untuk diampunkan? Kalau ada, Nabi ni tak ada dosa ya. Tapi katakanlah kalau Nabi ni terlanjur buat dosa, katakanlah ini tidak mustahil Nabi. Nabi tak buat dosa, maksum ya. Itu sudah ada jaminan keampunan daripada Allah. Jemaah boleh lihat dalam surah Al-Fath itu. Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. Allah akan mengampunkan dosamu, baik yang dulu ataupun yang akan datang kalau Nabi berdosa. Ya, Nabi tak berdosa. Kalau berdosa dah dijaminkan keampunan. So kata Aisyah, kenapalah sampai letih-letih begini ibadahnya, sampai bengkak kaki, sampai retak kaki. Kenapa Tuan melakukan ini? Kata isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa jawapan baginda sallallahu alaihi wasallam? Afala uhibbu an akuna 'abdan syakura. Aisyah, tidakkah aku suka menjadi hamba yang pandai bersyukur? Allahu akbar. Rasulullah SAW beribadah bukan karena takut neraka, kerana dia memang tak masuk neraka. Rasulullah SAW beribadah bukan mengharapkan surga, kerana dia memang confirm masuk surga. Lalu Rasulullah beribadah untuk apa? Ini menariknya. Rasulullah beribadah karena pembuktian kesyukuran kepada nikmat yang telah Allah berikan kepadanya, kepada dia. Karena bersyukur atas segala nikmat yang telah Allah berikan. Semata-mata Allah. Ada orang beribadah seperti itu dan itulah tingkat ikhlas yang paling tinggi. Kita tidak nafikan, tapi jangan pula kita perlekeh orang beribadah kerana takut neraka. Jangan kita anggap kerdil orang yang beribadah kerana nak masuk surga. Ya, memang semua yang kita buat ni kerana Allah, tapi selagi kita beribadah seperti yang Allah perintahkan, baik caranya, motivasinya, seperti yang Allah perintahkan, ada dalil yang Allah sebutkan dan Nabi sebutkan, kita disebut ikhlas, masih ikhlas begitu ya. Nah, kita bukan hanya diperintahkan untuk bertaubat, berhenti daripada maksiat, menyesali maksiat, tapi kita pun juga diperintahkan bersegera melakukan amal salih. Ini saya selalu kadang-kadang ditanya ya, bila bercakap pasal taubat, selalu orang bertanya, apa tanda taubat kita ni diterima oleh Allah, Ustaz? Nah, selalu bertanya ya. Saya akan selalu bagikan ayat surah Al-Furqan ayat 70. Faulaika yubaddilullahu sayyiatihim hasanat, kata Allah. Maka mereka itulah orang yang bertaubat, beriman dan beramal saleh. Allah akan tukar ganti keburukan-keburukan mereka dengan kebaikan-kebaikan. Masya Allah, tabarakallah. Ada dua tafsiran para ulama Allah ganti keburukan dengan kebaikan. Tafsiran yang pertama, apa makna Allah ganti keburukan dengan kebaikan? Allah ganti kebiasaan buruk mereka dengan kebiasaan baik. Orang yang Allah terima taubatnya itu, perempuan yang dikasihi sekalian, mesti bersegera melakukan kebaikan. Berubah. Tadinya kebiasaan buruk, sekarang kebiasaan jahat. Biasanya pukul 9 ini hingga pukul 10 malam, entah majlis mengumpat mana dia datang. Biasanya dulu sebelum dia bertaubat. Selepas dia bertaubat, dia ke majlis ilmu. Masya Allah. Dia bersegera tidak tangguh-tangguh. Ya? Berubah 100% kebiasaannya. Tadi kebiasaan buruk menjadi kebiasaan baik. Ya. Kemudian yang makna yang kedua, Allah tukar keburukan mereka menjadi kebaikan. Derajat mereka. Ya. Sebelum bertaubat dengan selepas bertaubat. Sebelum bermaksiat dan selepas bertaubat. Itu berbeza. Saya selalu bagi contoh. Katakanlah jalan kita menuju Allah ada 10 kan. Kalau perempuan ngaji tasawuf ya. Ada 10 jalan menuju Allah. Sebelum dia bermaksiat, dia berada di level 3.
tapi karena tak setan gundul mana, tuyul mana yang hasut dia, yang rayu dia, dia berbuat maksiat. Nauzubillah min zalik lah. Bila dia berbuat maksiat, dia pasti jatuh ke level yang paling rendah. Pasti itu. Tak ada orang maksiat tu tinggi kedudukannya di sisi Allah tu, tak ada. Mesti jatuh. Ya. Tapi karena muslimat ajak dia ya ke majlis ilmu, dia pun bertaubat kepada Allah dan taubatnya diterima oleh Allah Taala. Bila taubatnya diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang berlaku jemaah yang dikasihi sekalian? Level dia tu naik ke tingkat yang lebih tinggi dari sebelum dia bermaksiat. Mungkin ke tingkat 5, ke tingkat 6, mungkin ke tingkat 10. Allahu Akbar. Itu hadiah daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada mereka yang bertaubat. Ingat ya, ayat ini bukan motivasi untuk bermaksiat, tapi motivasi untuk bertaubat. Bagi orang yang tidak bermaksiat, jangan pula jadikan alasan ayat ini. Oh, taubatlah. Apa maksiat ajalah dulu, nanti kita taubat. Lepas taubat derajat kita lebih tinggi. Oh, jangan. Takut Allah tak terima nanti, tak naik-naik ni. Ini untuk kalau yang dah terlanjur bermaksiat. Jangan putus asa. Ya. La taqnatu min rahmatillah. Jangan putus asa daripada rahmat Allah. Allah akan ampunkan semua dosa-dosa. Kalau kita bertaubat dan taubat kita diterima, Masya Allah, tabarakallah. Ya, naik ke level lebih tinggi daripada sebelum bermaksiat. Itu makna Allah tukar. Apa yang paling penting, tanda taubat itu diterima, bersegera melakukan amal saleh. Jadi kerana itu amal saleh jangan ditangguh-tangguhkan. Ya. Kini kita tidak tahu di masa akan datang kita mungkin sakit, mungkin kita sempit. Nih, ada tabung contohnya. Tabung infak, tabung sedekah. Jangan tunggulah nanti bulan Ramadan baru nak bagi. Ya, kita tidak nafikan. Bulan Ramadan itu amal ibadah kita dilipat gandakan, pahalanya besar. Masalahnya takut tak sempat jumpa Ramadan tahun depan. Jangan tunggu Ramadan, sekaranglah masanya, jangan tangguh-tangguh. Ya. Salat tak apalah, nanti ajalah. Nak salat tahajud katakanlah ya. Asyik bangun terkejut aja kan. Orang bangun tahajud, dia asyik bangun terkejut aja. Masuk bilik air, lepas itu tidur balik gitu kan. Bila nantilah kalau dah nanti dah lapang nanti dah. Jangan tunggu-tunggu. Ya. Mulailah dari sekarang, mulailah daripada perkara yang kecil, ya, mulai daripada diri sendiri. Ya, itu amal saleh. Ini kita diperintahkan untuk menyegerakan. Saya ada satu tajuk kuliah syarat untuk diistijabah doa. Dia doa itu ada dua istilah dia, ada ijabah, ada istijabah ya. Kalau ijabah itu Allah memperkenankan doa kita, tapi tidak seperti yang kita minta. Allah ganti dengan yang lain. Tapi kalau istijabah, Allah kabulkan doa kita, ya, seperti yang kita minta. Itu istijabah namanya. Itu ada syarat-syarat di dalam Al-Quran ya. Satu di antara syarat istijabah. Istijabah, doa kita itu diperkenankan seperti yang kita minta adalah yusari'una fil khairat, berlumba-lumba dalam melakukan kebaikan. Jadi pesannya sederhana sekali. Bila nak melakukan kebaikan, jangan tangguh-tangguh. Jangan kita, bila buat kebaikan, bagi orang dulu. You dululah buat ya, I nanti je. Oh, jangan-jangan. Bila ada kebaikan, kitalah orang yang paling awal di garda terdepan. Ya, apa saja jenis kebaikan. Dipastikan kita yang paling awal. Jadi kita ni kadang-kadang bila kita berdoa, katakanlah ya. Kita berdoa, tak dapat seperti yang kita minta. Kita pun kadang-kadang tak puas hati. Mungkin marah. I kan dah buat baik dah. Dah buat iya ke? Cuba kita cek. Ini aja kadang-kadang kita dah lepas dah ni. Kita dah gagal lah ni. Bab menyegerakan kebaikan ini. Kita ambil contohlah salat je lah. Contohnya salat. Salat itu, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Salat itu adalah kewajiban atas orang beriman yang ditentukan waktunya. Artinya, kita tak boleh salat sebelum masuk waktu dan tak boleh salat setelah habis waktu. Tak boleh. Pastikan kita salat di dalam waktu. Tapi, dalam waktu itu ada 3 pilihan. Awal, tengah dan ujung. Itu kalau kita ngaji fiqh ya. Mana yang paling terbaik? Salatnya di awal waktu. Orang yang salat di awal waktu dianggap bersegera melakukan kebaikan. Itulah orang yang bersegera melakukan kebaikan. Nah,
Yang ini pun kadang-kadang kita dah gagal. Tiba-tiba bila nak berdoa, ya, kita nak Allah bagi seperti yang kita minta. Nak cepat pula tu. Tak boleh tangguh. Kalau Allah tak bagi, kecewa, menyesal dan seterusnya dan seterusnya. Oh, ini salah bin keliru, ini tidak betul. Cuba kita cek dulu. Syarat-syarat istijabah doa itu tidak kita penuhi. Satu di antara syarat istijabah istijabah doa itu adalah bersegera melakukan kebaikan. Ya, bersegera melakukan kebaikan. Oleh karena itu, kalau dalam salat berjemaah, katakanlah ya, perempuan bagi tahu dekat anak lelaki atau suami, kata Rasulullah SAW, kalaulah orang tahu kelebihan keutamaan orang salat di saf pertama, orang azan dan saf pertama Nabi sebut ya, niscaya mereka sanggup mengundi, membuang undi untuk memperebutkan tempat salat di saf pertama tu. Karena kelebihannya Masya Allah Tabarakallah. Nah, nak dapat saf pertama tu, mesti yang datang cepat. Yang bersegera datang ke masjid, yang tak lambat-lambat. Kalau datang orang dah azan, datang ya confirm di belakang lah. Apatah lagi orang dah kaman. Orang salat saf depan itu, dia akan dapat pahala sebanyak saf-saf yang di belakangnya tu. Masya Allah Tabarakallah. Dan banyak kelebihan-kelebihan lain sembahyang saf pertama. Ya, jadi kena segerakan, jangan tangguh-tangguh. Kita latihan dulu dengan azan. Bila dengar aja azan, walaupun puan-puan mungkin tidak datang ke masjid, ya, segeralah berwuduk, ya, salat sunat, ya, kalau yang ada qabliyah, ada salat sunat qabliyah, kemudian terus salat jemaah sekalian, ya. Segerakan, jangan tangguh-tangguh. Nah, ini pesan yang kedua daripada ayat yang pertama, jangan tangguh taubat. Yang kedua, segeralah berbuat kebaikan, jangan tangguh-tangguh untuk melakukan amal saleh. Kemudian dalam ayat ini ada selitan, Allah berfirman, surga itu lebarnya selebar langit dan bumi. Ini saya nak jelaskan sedikit, perempuan yang dikasih sekalian. Kalau perempuan buka terjemahan Melayu, Al-Quran maksud saya, terjemahan Al-Quran yang Melayu, itu banyak, walaupun tidak semua, banyak yang menterjemahkan dengan luasnya. Luasnya surga itu seluas langit dan bumi. Ini saya bukan nak membetulkan terjemahan itu tidak salah, tapi macam mana ya? Sebab luas itu dalam bahasa Arab dia wus'un atau rahbun. Itu luas. Kalau ardun itu makna dia lebar. Makna dia lebar. Kenapa saya jelaskan ini? Begini ya. Kita dulu belajar di sekolah menengah dulu, kita nak dapatkan keluasan, panjang didarab dengan lebar, barulah dapat keluasan, betul ya? Panjang kita darab dengan apa namanya lebar. Maka barulah dapat keluasan. Berapa luas tanahnya? 10 meter katakanlah. Lebarnya berapa? 10 meter. Panjangnya pula 16. 16 darablah dengan 10, barulah kita dapat, oh luasnya 160 meter contohlah. Kan begitu. Nah, surga ni Allah sebut dalam ayat kita ni lebarnya bukan luas. Allah tak sebut panjang, tak sebut luas. Lebarnya saja selebar langit dan bumi. Itu baru lebarnya, panjangnya wallahu a'lam. Biasanya panjang tu lebih panjang daripada lebar biasanya. Nak dapatkan keluasan, lebar dengan panjang didarabkan barulah luas. Apa yang saya nak sampaikan ni? Jangan pernah takut, terlintas dalam hati, takut tak dapat tempat di surga. Oh, surga itu amat sangat luas. Lebarnya saja selebar langit dan bumi. Apatah lagi panjangnya. Panjang dalam bahasa Arab dipanggil tul. Jalan tul kan panjang kan. Tul, panjang. Lebar itu wus'un. Jadi yang pernah terlintaskan manusia banyak kan Ustaz, daripada Nabi Adam sampai manusia ramai, takut tak dapat itulah, tak dapat tempat. Oh, jangan berfikir demikian ya. Surga itu amat sangat luas. Bagaimana luasnya? Wallahu alam. Kenapa wallahu alam? Karena Allah tak cerita keluasannya. Allah hanya cerita lebarnya. Lebarnya saja selebar langit dan bumi. Bumi saja kita tak tahu berapa hakikat lebarnya bumi. Jauh lagi langit kita tak tahu. Lapisan pertama, lapisan kedua. Ya, jadi yang pernah terlintas, takut tak terbagi, tak dapat kebagian tanah ke, tak kebagian tempat ke. Surga itu amat sangat luas sekali. Jemaah yang dikasihi sekalian, berlumba untuk mendapatkan kebaikan itu diperintahkan. Sebab apa? Rahmat Allah, seperti surga kan rahmat Allah, amat sangat luas sekali.
Semua orang yang berlumba nak dapatkan surga akan dapat. Tidak akan dikecewakan. Berbeza dengan berlumba untuk mendapatkan dunia. Berlumba untuk mendapatkan dunia, potensial untuk kecewa jemaah sekalian. Sebab apa? Dunia ni amat sangat sedikit sekali. Dunia ni amat sangat terbatas. Oleh kerana itu orang berlumba bersaing untuk mendapatkan dunia, bersiap-siaplah untuk kecewa. Kita ambil contoh. Maaf, ini tak ada kena-mengena ya. Kursi apa ya? Kursi Perdana Menteri katakanlah. Ramai kan orang berebut nak jadi Perdana Menteri, tapi yang dapatkan saja seorang je yang dapat. Itu bukti dunia itu amat kecil, amat sedikit. Apa yang saya nak sampaikan ni? Jangan berlumba ya untuk mendapatkan dunia ini dengan cara menghalalkan segala macam cara. Amat sangat malang sekali. Sebab dunia ini amat sedikit sekali, rugi. Kalau kita nak dapatkan dunia ini sehingga menghalalkan segala macam cara, H3 dia kata halal haram hantam. Nak kaya berlumba nak dapatkan kekayaan sampai halal haram hantam. Halal sebat haram pun sebat. Nauzubillah min zalik. Amat sangat rugi. Sebab dunia ini terhad sikit. Ya. Oleh kerana itu kalau bersaing nak dapatkan dunia, bersiap-siaplah, bukan siap-siap menang aja. Bersiap-siap juga untuk kecewa, untuk kalah. Karena memang dunia ini amat sangat sedikit sekali. Berbeza dengan rahmat Allah, berbeza dengan surganya Allah. Itu amat sangat luas, kita tidak akan dikecewakan. Berlumbalah, bersainglah bertaubat. Bersainglah untuk mendapatkan keampunan Allah. Kita tidak akan dikecewakan. Masya Allah. Ya, itu arduhas samawat wal ard. Surga itu lebarnya selebar langit dan bumi. Uiddat lil muttaqin, ianya disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Orang-orang bertakwa yang disediakan surga ini jemaah sekalian, ya. Siapa orang-orang yang bertakwa? Kita ada 2 minit lagi. Saya cepatkan pada ayat berikutnya. Allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Orang yang berimpak baik dalam keadaan senang atau dalam keadaan susah. Ini menarik. Kalau dalam keadaan senang, berimpak itu biasa. Ya, itu hebat, tapi biasa. Biasa itu. Tapi berimpak dalam keadaan susah, itu luar biasa. Itulah orang bertakwa. Orang bertakwa bukan hanya berimpak pada waktu dia senang. Pada waktu dia susah pun, dia akan berimpak ikut kadar kemampuan dia. Masya Allah. Allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Wal kaziminal ghaiz. Orang bertakwa yang disediakan surga untuk dia itu, orang yang mampu menahan marah. Wal afina 'anin nas, dan orang yang bersedia memberikan kemaafan kepada orang lain. Wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah mencintai orang-orang yang berbuat kebajikan. Ya. Okey, sampai sini dulu. Ciri orang bertakwa tu banyak dalam Quran. Ini di antaranya. Yang pertama dalam ayat kita ni, berimpak dalam keadaan senang dan susah. Orang bertakwa tu. Yang kedua, dia mampu mengendalikan amarahnya. Orang yang kuat, kata Nabi, bukan orang yang kuat bertumbuk, bertinju, bukan. Orang yang berkuat itu adalah orang yang mampu menahan nafsunya ketika marah. Ya, ketika orang melakukan keburukan, tidak keluar ucapan dan perbuatan dia untuk menyerang orang itu kembali. Dia mampu menahan amarahnya. Menahan, bersabarlah hatinya, dia mampu bersabar. Bukan setakat itu, orang bertakwa itu mampu memberikan maaf. Orang yang dah bersalah kepada dia itu, bukan setakat dia tidak membalasnya, tapi dia mampu memaafkannya. Kalau kazimin itu menahan amarah, hatinya masih marah puan-puan ya. Tapi kalau al-afina 'anin nas, dia sudah hapuskan. Maaf itu maknanya menghapuskan kesalahan orang daripada hatinya. Jadi adalah salah kalau kita kata saya dah maafkan you, tapi apa yang you buat 14 tahun lalu, I tak lupa tahu. Tak boleh padam yang tu. Maaf itu maknanya menghapuskan kesalahan orang daripada hati kita. Ya, wal afina 'anin nas. Dan yang menarik, sifat orang bertakwa yang terakhir dalam ayat ini, Allah menyukai orang-orang yang al-muhsinin. Al-muhsinin itu apa? Dia bukan setakat mampu menahan amarahnya, bukan setakat mampu memaafkan orang, tapi dia bersedia berbuat baik kepada orang yang telah berbuat jahat kepadanya. Allahu Akbar. Ini akhlak para Nabi alaihissalam. Siapa al-muhsinun itu? Ini mungkin ada masa nanti kita akan bersambung pada pertemuan-pertemuan yang akan datang. Siapa orang yang mampu mengendalikan nafsu dia itu sehingga bukan setakat tak marah, mampu menahan marah, mampu memberikan maaf, tapi dia mampu berbuat baik kepada orang yang jelas-jelas telah menyakitinya. Ini akhlak para Nabi alaihissalam. Nabi Muhammad, Nabi Yusuf,
Mungkin pada masanya nanti kita akan menceritakannya. Ya, siapa mereka ini? Ini golongan takwa yang paling tinggi sekali, golongan al-muhsinun dia panggil ya. Oke, untuk hari ini cukup sampai sekian. Mudah-mudahan kita tidak melakukan maksiat, tapi kalaupun nauzubillah min zalik terlanjur berbuat maksiat, maka segeralah bertaubat, jangan tangguh-tangguh, segeralah melakukan amal saleh, sudah sampailah masanya. Jangan tunda-tunda untuk melakukan amal saleh. Ingat rahmat Allah itu amat luas. Ya, jangan pernah berputus asa daripada mendapatkan rahmat dan keampunan Allah, dan jadilah orang-orang yang bertakwa yang mampu menahan amarahnya, kemudian boleh memberikan yang berimpak pada waktu senang dan susah, mampu menahan amarahnya, boleh memaafkan kesalahan orang lain, apatah lagi sampai dia boleh berbuat baik kepada orang yang pernah menyakitinya. Semoga Allah membimbing kita dengan taufik dan hidayah daripadanya. Ya, amin Allahumma amin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Kita tutup baca tasbih kafarah dan suratul asri. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Hadza billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua puan. Waalaikumsalam. Terima kasih Terima Ustaz. kasih Ustaz. Sama. Sama ada semuanya. Baik. Okay. So end the meeting.